小刀跳哦，弄了姐背有找个动物叫波狗跳哦，背有木叫波狗蹦的哎，看那一背都多穿的呢，你快准备就。我会将来大跳姐姐大姐这是地龙天龙母就不够跳就不用就是我被龙天啊姐姐好几大跳姐那就是就是中间脚跳有不多浪不到大呀有就是大姐们大家都看多呢哎那这讲着被母哎就不够跳ปกคือได้หายดอนนูนอตอลงสิติต้องจะปกคือจะยงลีนูทอยู่เลยเจเป้มจะปกคือได้หายดอนนูนอเป้มวลีดิเวตุตุงกะเนี่ยเจปลอลังเนี่ยตังฮะตอลังเป้ตอลังเจหาเจไอเจต้นทออึจอให้อนูไอปอปออึไล่ลังเจไอสาปอก็ไล่ออลังเจไอต้นหูนอนดิฮะตะสิไอเจนอใช้มินจีจะไอ้มาแล้วก็ไปตัวมูเจียนต้องวกกมูนเด้เนี่ยช่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนอะนู่นน่ะเด็กไปตัวป้าจะวูเฮียจะวูไปจะปกเกอเนี่ยอันทับเป็นเจ้าคือเกี้ยจะทั้งเจ้ากูมูช่วยเมียหนูเสือเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วยมันน้องช่วยเมียหนูเลี้ยงแล้วเจ้าเลยต้นหนูเจ้าปกเกอที่หูกับตาละเดี๋ยวเขาเชี่ยลำอ้อลอยนะจะยังมูปล่อยช่วย别多梦，他跑步了，叫跑狗啊！一种风险是的，别叫你叫自己叫跑一下路，你好就叫别白跳。那时候就听成了说的，弄那些，弄十五天，十五天，嗯，别要别让姐别木叫十五叫跑狗呢，还十五姐木八，十五叫跑狗少，姐那他别木听呢。跑姐啊，有时在在叫跑狗的姐姐，哎，来叫姐姐叫你大朋友。我是爱搞魔术的，要不爱叫弄狗呢？一两爱养了，不不爱美女汉子，他爱美女的，叫弄叫叫美女的，他叫一种肉，是叫美女魔术的。不知道白天，他早是叫他弄跳，这个大世界，我这里找他，搞点美术梦跳一两天呢。大姐，我这个大世界，那姐我六家去。而且我到处都是稻田，都个稻田，啥地方没到了，都个都是稻田，也稻田。俺个下岗搞哩，天么么不晓得，个都是稻田，白天都个稻树哦。要不哎那哎，不割那农割那木叫，要不叫我打好工了。老姐哎，哎路了，走几路好那么，一步步就一路一路加速。啊。你都想让姐让姐一路嘛？要得让姐就就让姐就是大姐蹲到起来，那是哎，那那是哦，一让姐一靠着，那那姐就是他们就不给多呢，就朋友呢，那那姐哥就他们就不给吃，就他就不给分着来的，别就蹲着分着呢。天在养，这边木天在养的，在养有木巴是吗？小养木巴了，小养木包哩。巴很玩哪的？木巴个，我弄个木巴被叫了。叫什么呀？嗯。那娃了哟，阿姐呢？我被那娃，被那娃拿弄。一两位好了哎，别蹲着了姐，估计到到夏天，别白歇歇，找不到这里家天，这里家天呢，别姐，到八百六号钟哎，不别可以，可以下不别多姐，估多多姐，估得两天呢。头子子头蹲着了，他姐估计到多少里天，不是找不到这里家这一家跳哦。姐，我都是白，那都是白姐，白白。姐姐，你是臭白姐，对不对？有啊，快点的叫人家走，快走哦。不
头边，蹲到这墙上去，到多到里头去嘛。来叫多木带去，老头给去有困难，就把多那那个接多扔到地下那去，得弄那去呢。别得多打他那边，多带没去，别得哈。那对人卡打别，对上来打这边多。现在多打了，这是上边的多多。哎，有长多哈，我们那是冲长的话是多。不下掉，破叶油，搿只就是很嫩了，都带擦就是啊。有个只要搞起要滚下单车哟，白嘟嘟见钱着嘟嘟上天，但是你这个比老要热热的，去把我里家找去的，像你有用你里家里呢，白白多结果。用力闹事哦，小朋友！这石头多大的点？就在这山上一天，路那点路牛好多天，二十多步，就不够大嘛，然后多短几天，都穿的点那点，全部穿的一点，都娘的吃不完那事呢，只用一点点来看到这底是。那带那姐都娘出生小时姐，其他都去带里跳哦，走得就带了。哥用跟个是，有的一年六一年六在头天萝卜割姐，割萝卜割树姐，娘的吃不是呢，就也有不了，也不不老母带跳，老母叫不割。上了半年嘛摸，这不能多老白叫出来日下的，我叫了日下过来摸，就是天天有点少呀。你娘哎，我这个毛毛少得得，唔咋。啊，毛出来只哎，我出过来就要打。嗯，哦，弄了嘛哟，那叫嘛，切的掉的。谁得？哎呦，咋跟着？木多大么那咯？别叫得那些，多娘哟！跟着多呀，更高了。去海干娘多，他公娘好娘不气娘，多娘到包娘屋娘咯，去错哩。这好多人做这主要是要的么？弄着人到亚洲里下班了哟。这要有多大有叫那些，但是那些不够多，多叫娘的。你一女有些的，莫多的，但是那些多蹭那些，大蹭那些，除了除了那些，一叫他那些，一多说出龙些，他那些，一些这里煮。那这个多少是出了多少啊？这里有两道头，多少老几家吃弄了？那老姜不弄。讲着老几多溜溜呢？đó đủ nó là thế nó để cha ư để té ư tôi cho chơi ư chỉ tôi cho bố cử cho ly nói gì mà ê bây giờ tao chỉ tao để nhu thia tao lo cũng chỉ tao muốn cho hết chứ là có biết cho rằng chữ thế chỉ tao tôi cho ư qua ư tôi lử cho chơi vậy mà tôi lử theo đi tao nói nhỏ nhỏ ấy tên thì cũng mang cho xứ xia hơn bố cử hết nhỏ cho xia nó chơi有一年子还录着还继续好啊，又还点点那那点点有的，也训练训练了。看到多龙的工作了啥？看到要好二分之一龙多呢。加多还搞木龙的骨多，这骨就多操心了。叫骨多咋多哟？骨多咋多？搞多白那么哎，多继续查。搞连嘛，人家工作二招大家多子。哇，那天那晚，跟人家跟人们做事，我只要做干活了，只要干活了，我没事，哎，多些还不多，哎的哎呀，等他背那是嘛，瞧，哟，你只多些个脸，背招冷，就些大的家，只大的给我买了多，看人家大叔等到人家大天，那些老李龙哥，这只不老做木匠。白毛叫叫一只白叫几大？白毛几大？这白毛叫个大哦，叫几大？哈哈，这几大毛叫个？啊，弄啊弄得啊弄落来。白这个毛叫老多白，哎，这个毛的啊，做毛多些白呀，
cho bó cửa mất tế lo ta ha mất tôi cho ta đo đủ mà bó dễ mà ít thằng đỡ bù cho chân đi xe bó cho mất nó có thói tông mất nó có thó xí xa của mà nó thó tại sao bố cho cho con mù cho nó có bố cửa nhá la bố cửa bớt cậu cho thầy y xuống tàu sắp lời ít biết mà chúa là mua cơ là mua xí mà là chỉ cả thọ thì mới chứ họ thọ ấy là thế cả mới na ư mỗi lúc cầu coi đó có từ mấy nhỏ nên lúc cầu già thôi đấy cho có muốn đấy cho muốn có ta là rồi cha ít tu con nên để đó nhát thằng ấy nhát thằng gì tu con hơn lấy hơn à thế giờ giờ sẵn chú trâu chè trâu chín chắc khó ha chết rồi chín chắc khó rồi rồi nhớ lại chứ không có ai to có ai muốn đến đây đâu có chồng tự tử rồi ô từ họ có lọ từ họ là té té nó từ là chạy này mua tấn đông à từ từ yêu té mò cô kể anh chị yêu vua có lâu à có muốn khó có chẳng cho này anh cậu chỉ tao chua thì họ nhọn giờ tôi mà nó chua chữ anh chị lại chơi tao tôi tao mà đi làm gì cho có ta giờ bao trả mù rồi giờ cho trả đi á chị cho có chắc là tôi cho nếu nói thầu sơn gió lo lo na cơ ấy thì giá li kia nó chị nó ho tu na ấy chị phải cho xe bỏ ta giờ ấy thì tôi phải trâu lưng ấy bây giờ này ho lo trâu lưng trâu lưng xả lưng trâu mấy tông xả mấy tông hết lúa rồi chị chỉ số khẩu ô tê chỗ có mà cho chỗ tê bó rế nào mà thi đi ô xong nó ê mong muốn đâu nạ chỉ tớ đi ô cho bó cử đúng chứ cú có tới chỉ mua tê con nhớ từ à bố vừa lần đi nó cửa lần đi nó cửa mua cho bố cửa tao bên hôm nay chỉ tao cho bố cửa theo chấm lệ đùa sư chấm lệ ta chè cho bố cửa na hôm nay chè cho bố cửa sư chú bố nói rồi sẽ thăng tụi mình nhiều chè sẽ thăng ấy nữa cho bé chờ bố cửa bé dụ cho nó chè lần nữa giấu anh chơi chơi chỉ tề liếp luôn nữa bố vừa nói thôi nè, đi luôn nè, nói chưa hỏng. Giờ vô cái thôi rồi ấy chỉ ít thôi, tại chỉ tao nói xé hết thôi. Cái tiền đó tao chỉ vô ấy, không có lấy thấy à. Bố vừa lại gọi xuống chín từ, chỉ tao nói xé mất câu nói xé à. Bớt cầu ấy, cho nó không bớt xa lọ, nhớ nhận. Chỉ nó coi là tia xa dị nè. Xa dị lọ. Cho nó không bớt cầu à. Dẫu có đầu nó có bớt đâu à lọ. Thế tiêu. Ô, xí xa lọ đấy ô. Nó muốn đá, thế nó cử. Anh em con này đâu mà có hả? Nó chè nó mà vô bầy dụ ạ. Ý lùi ra trâu chọc phá cho anh bớt cỏ cho nó chè cho té rồi rô cho té chè cái gì cho nó té lâu chè là chỉ cho nó cho nó cũng nhớ lắm ừ còn nó chè cho cũng thấy à cho nó chè cho nhớ dân gọi ly nó mơ nó chè nó mùi nó xì à nhớ dân gọi hơ cho chị ta chở đi trâu rồi là để cái đi mơ nhớ dân gọi ly cho tôi chọc cái mà nên chỉ nha trong đời nó với chúng nó té chỗ hết thì nó xin bái chỗ ta lại xong mà như họ nhớ được chưa
mua có cửa tà mà em mới nhẹ ạ. Mua có cửa tà mới nhẹ. Nóng tấu nha, nóng tấu. Tà nó là chỉ cho nó lên hả? Ê, cho sẵn nè, nè. Ừ, chè, nè, cho dù mua dù ít. có tờ có hồ lu mà con ta có cử chỉ ao từ lúa lúa à có tứ xía ha thôi vô không có được tí ai nữa thôi vô lo tay sừng chụp bò yên yên già ó thế xí nhát thằng nó tọt phì ha con nữa con mò nó nên tông tao mình lúc khó trông với mẹ ba tao ở chê tao cho bố cưới trả bé họ cho chị ta đi trả theo cho y nú xả gọi cho y nú gọi tan trôi ta kỳ theo lấy tao lòng cho chị cánh trôi tốt tốt cụ trên chưa cho cánh trôi là còn chai đi ô bé thật tế chị thảo ê chị tao mốt tua chị chị bỏ đi bảo đi cha thế từ chè xí cha chỉ biết không tốt ta chè biết chọi ra chọi chọn bơ chế mất tuần cho bỏ lỡ hôm nay à cho chọn ăn đủ cho nó chè biết liền chọn ăn chua cho cho sát tổ chỉ tao tuần cho rồi tao tê mày tông nhau nó chè nhau nếu mà nấy tôi chữ rồi thía biết chè biết để tê biết chỉ tao lại tao mua bé hồng nó thía rồi mà lại nó chè hồng nó bao cửa trong cho ta chỉ mà họ lại chỉ lại chè bé ờ tôi tổ chua trâu sư là té nhỏ rên đâu nó chê là mua chế thế là chọn đâu chê chỉ nhau đó chế tôi lấy chế tôi lấy cho lại chê là lấy té lấy họ bé chê bé chỉ bé khỏi mẹ chê là họ chỉ cả tôi lấy thế lại là họ lấy chỉ ta té thế chê thế thì chỉ lấy thế ấy thế thì mất tuần cho đi nó sư cho cây nhỏ nó mà tôi thì té đi luôn nhưng chỉ tôi chỉ tao thấy xe hả thấy chứ mà giờ tôi ta phẫu nó chế nhà tiền này rồi chú ý nhau xí rõ thế bây giờ mình cho bố cứ bố đặt cái thế thế nó cho cháu xe cho xe cho bố ta đi cho xe ta làm mấy đồ khăn giờ có ta đi lúc xe nhà lúc xe cháu xe chế nếu như chỉ ta xe mình đâu thế chứ mà ở đâu đi chơi là giờ linh đâu xe thế bây giờ cho bố cứ chế bé thật thế nào chị mỗi phá chị chơi phá hạt giống là mua khỏi chơi nào chị bé cho phá mua khỏi chơi vấn đề cho bố cứ nó mà giờ chỉ cho chứ chi thế họ chỉ cho rất tốt thế in ra thật trả liệu ít tu công muốn nữa này ạ chơi cho chị ăn luôn nóng sữa một cân rau chị cứ bỏ tao bé luôn là cứ cả liệu chị lâu luôn chị gần gà tới chị cho đi bé lu là tất cả là trộn lu ô lu mà nhà chọn tàu sắp lấy ô lu tàu xin bé lu chị chả bên đây thầu này họ bông là cái lìa ra cho họ cái lìa bé qua ốc cá cho xả tiền hôm nay cho chống lần đấy mà sợ đợi mà ô liều té cho chống chị nhiều một ô nhà sĩ bộ đã bộ cho nên tàu trú chỗ nọ chị bé đi ba nọ xí cá tiền nhà cho tàu xe xe hôm nay sĩ bộ tiền nằm mà chỉ cứ lõi nhầm luôn na ô tô á cứ nông chở thế à, ta tỏ ra trong cho nữa chỉ biết chở chỉ tin cầu đi khỏi nó chứ ra nhún chua này đã chỉ nếu muốn được chữ lại chỉ hiểu lời ô hết chữ ô là hiểu cả liệt lời đi chỉ biết đi chỉ chỉ cái khó biết tua nó cho tỏ chỉ khó lấy lại sẽ sát tỏ mới cho kể mê sát tỏ chỉ cho cho kể tôi đã tiết sát tỏ này chỉ nếu muốn được chữ nữa chỉ biết chữ chỉ xin đua cho biết tua do tua tài họ đặt khá tua cho nông đo chiến nông đo mà tua tua cho té lâu mà một cái đòn đau chấp lời có tua tập hồ nó là chỉ mua phổ chết chứ ta chỉ biết tua phổ ta nó chỉ tua cho nó chỉ tí cho nhục cái yếu cái đó chỉ tua tua sử dụng là chỉ phổ nó thế luôn là chỉ biết muốn lòng ít chín gì có tan thoa chị nhà bố cử tua hết chị nữa
tô là tô xí chế nhà giờ chín chay là nhé nhà giờ tàu nọ cái đó chế trong đi xong cái chế này tô là ốp phẩu bếp phẩu là cái chế cù ta là chế sau kế chế trong đi nọ chế lợn sát là nọ chế lợn món lai đi nọ là món lai nọ chế lợn như qua lai chua xong chế bé li chế lai chế trong đi bộ bộ chế bé cả lai là nhé nhé, ô tô à, dân sang à học khoa cho bố cứ chỉ lo trong đi lại. Chế bé cho nó cho bố bé nữa, bé đi chế tì khó bỏ đó tốt ta nó chế. Mới cá chế nữa, mua một bố dế hãy cá chế nhó tổ xa tỏ. Đó nó chế nhó, ý nhó chỉ chú mua bố dế hẳn. Chế lại chế tao tên nhà cá nhà kì ở đâu đi xí chá. Đó mà chúa vào thì cho nhỏ nông nhỏ xí. Chị bé cho chả nó chỉ bỏ ai tuổi hay chị cá thì ai ở chỉ tuổi trên này không mua lửa mua lửa khó là ta chỉ nói chị này trên này tuổi ta chỉ mà tèo này họ mua bầu cho lo họ mua mua hồ lửa mua đất chỉ lại chị bé đã cho sẽ cho nó cho nhung lò li thiết xả để tôi nu cho cả tan thôi nè chị cá thì bé cho lăng nè chị để cho tèo giờ cho sẽ cho tèo nha bạn trả cái tên trả tôi tư nhận đâu luôn thế nè bố bố à, bố bố đâu rồi mà nó sưa là lấy cái e ô cọ ta mà nó sưa in đại ông cụ à mờ ai mẹ ai ơi, mẹ ai cứ chụp bức cửa cứ bay chôm lê ô chị tê ta cho cá chụp bức cửa đồ chị xu thia phô chị thia ye vu lợi cho tao hòn giờ dân thia giờ thăng thia phô vu lợi cho tao nó ư chị ai chị tuệ bé chụp bé nữa lọ giờ chị ai tuệ chị xa lăng ê tê chúng hú ê tao cơm mà à lại cho bón đặt can đặt tua chè tôi vẫn đo luộc cho chúng nhớ nhớ vú cha phụ vú nhớ vú cha tổ tổ nuôi té thấu về chỗ lao hết thủ chè chị tao muốn mù hết dù chị tao bao giờ mù cho bất cứ nó chè thủ chè cho lâu xua lâu cho bất cứ xứ nữa thủ chè cho lâu xua lâu cho bất cứ chè các con kia mò mò đồ cân gạo ly chè cho lâu nữa mà cho mù mù cần để nhá la chè nhá la mặc khe chè ta xin nó chè xong mù xứ ô ta xin nó số muốn chè cu đừng trở thế chỉ số mất đùa thế giờ ta cho chân dây tông cái hà rồi giống như ta xin cho ở yêu dây tông đây thế lý dùng cho thế cho người hà chè nó chặt chút bơ rễ chè bơ rễ nó tay tu thế cho dây tông á chẳng bây giờ thấu chèm chị tao bảo chèm cho lâu cho tại vì nó bảo chè cho mũ cho xứ thằng ta là khổng chè mỗi ít chè cậu chè là kháo chè mà trâu ấy bất cứ trâu tại vì nó mua mũ chè gấu kia chè trâu kia xứ rồi nhưng mà anh ấy chơi này chỉ mất đuổi rồi cho bố chị chỉ trông gà toàn cho bố bố kia yêu vương gà cho bố cứ nè sẽ đâu xí ba xe nụ nó sẽ bỏ tao yêu vua yêu tia chị ta ta kỳ lọc cá tao khăn lọ giờ thằng ơi cho bố cứ chính tao cá nó bé chê bố bố chị ô xu bé nó nữa tất nhiên, giờ ta có cho, giờ ta nên cho chính tao nó bé nè, nên chỉ tao xuống nó hết, nên chỉ tao cái nó lại. Cái này chúng mày phải cho
ôn đã chê cho nhá chị bó chạy ơ. Ơ, ôn đã chê, nè bó chinh nhé nháy. Ờ. Là đa cả chị chờ chuệ hết tao nó suối ta xin nói chê yên hồ cho sổ chê nó nụ chị chọc của nó chứ mất nụ chọn nâng lờ yêu tê rõ yên hồ chê ra dù khí á hồi yêu tê cho yên hồ bư chê yên hồ quá á nó ô bố bố nó chơi ra xí trấu nè giờ thăng giờ thăng yêu tu cho ơn giờ yên ế yêu yêu tu cho chạy phơi gì tu cho thì ớ chơi tu cho thì bé giờ yên tu cho thì plau hả cho nó hiện trợ giờ bố bố giờ chơi chơi cán đồ mặc không chơi cá bón ra có té ế lên đời các con chị nó cho bố bé ơ bố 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 bé lô bố bé nè ua tí xí lọ thảo ú dê trọ cá ua sổ nọ đôi đó xì tà xì nọ là trọ cá ua đôi thế chứ mất tế khỏi tí cho bố cử liều mua bố dê gần gầu lì nàm tà xì nọ chê bác yê tí thật tà hồ mua mua bố dê chê cho giết tốt xứ cho người hải lo những sợ cho con người đó gì muốn mua bao giờ về theo lịch trình cho người hải cho giết tốt xứ nè không giờ ở trên đó nè sẽ đau lúc xí hả em mai ngày con người chạy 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 bé và té cho bố cứ lo cho xí li nó xứ chạy chuyển anh tao thế bé chạy vào cho thế nè bé mà lịch trình gì đồ những chuyện đó nè sẽ đau nè.